نحن معكم ومع وحدتكم الوطنية، نقول لكم لتكونوا متحابين، لتضعوا يدكم بيد بعض، كونوا متعاضدين. أمثل الحزب الشيوعي الروسي، أرشح مجلس الدومة الروسي ألكسندر إيفانشيف. Уважаемые граждане Сирии. أيها الشعب السوري المحترم. Я представляю здесь Коммунистическую партию Российской Федерации и весь российский народ. أنا جئت إلى هنا لأمثل الشعب الروسي وأمثل الحزب الشيوعي الروسي. Я очень рад находиться в Сирии, в стране арабской, где у власти находится социалистическая партия БАЛАС. أنا أتيت إلى هنا لألتقي بهذا الشعب العظيم وأفتخر بأن هناك حزب كحزب البعث العربي الاشتراكي. نحن نتابع أخباركم ونتابعها لحظة بلحظة، نحن معكم وندعمكم وسنقف معكم حتى النهاية. Я считаю, это лучше всего доказывает правильность курса, который ведет вас партия БАС и лично Башар Асад. Я хочу пожелать вам успеха и удачи в этих исправлениях, которые ведет партия БАС и лично Башар Асад. Я хочу пожелать вам успеха и удачи в этих исправлениях. ولم نسمح للناتو أن يهجم علينا.